tadi udah saling panas-panasan. Apa? Lapar tu, Bang. Suap nasi dulu. Lapar tu. Ini nasi dulu.